Раськенек аватне свалшкане явсть башка мель викшнемань тевентень. Кезэрень шкатнестэ саезь викшнезь нардамось ды столь лангонь вельтямось лововсть инжень вастомань васенце атрибутокс. Эрзяватне ды мокшаватне ульнесть пек паро викшницят. Тейтерь-эйкакштне кармильть тонавтнеме вишка порасто саезь. Сынь анокстыльть эстест ули-паро, одирьвань казнеть. Нама, икеле викшневксэсь кандсь лия смусть, ней жо сон седе пек кирди декоративной ёнкс. Минь тейтянок сейчас рушник, те старшей группа марто, младшей группа марто минь тейтянок салфеткат. Естественно, тоже покш салфеткатне. Следующий иестэ карматанок тееме уже кармамс костюмонь, потому что сейчас карматанок с февраля месяца тееме тенянь, куклань. Старшей группа марто, младшей группа марто карматанок тееме рушникень. Старшей группа марто карматанок тееме уже платьят эрзянь. Карматанок викшнеме. Постараемся обойтись без лент, без всего. Ансяк карми вышивка. Монь эсень специализация костюмонь, мон диплом теинь. И думан, эйкакштнедяк бажан тонавтомс тенес. Эрзянь викшнема тонавтомань курось кармась важодеме аволь пек умок. Ветицязо Анастасия Сидорова видьксты, викшнемань тевенть кочкизе а стяко. Эйкакшпингстэ сеедьстэ ванкшнось, кода викшнесь сырькаезэ. Се шкастонть саезь ульнесь покш бажамозо поладомс те мельстуиця тевенть. Ней уш сонсь максы весе содамочинзэ эйдетнень туртов. Пек паросто сыть. Охотнасто, особенно старшей группань хочу отмечамс. Минь уже минек истяки два часа часонзо викшнетянок. Кудовдак не хотим кой-косто туемс, озадаштянок, викшнетянок. Вадря тетевсь монь маряви. Аштят викшнят, мезяк ланга берянь думамотне туить, спокойный, как весе кодавить тенетнес. Мерема, неть занятиятнесэ эйкакштне аволь ансяк тонавтнить викшнеме, истя жо содавтовить минек койтнень-кирдатнень марто. Куронь ветицясь Анастасия Сидорова ёвтни тенст, кода викшнесть минек покштянок-бабанок, кодамо смусть сынь путсть те или тона викшневксэнтень. Марина Паракшина, Евгений Садков, Мордовиянь Куля, Татяшевань район.